Вӗсен тӗп тӗллевӗ криминалпа, йӗркесӗрлӗхпе тата терроризмпа, экстремизмпа кӗрешесси. Раҫҫей гвардийӗн республикӑри СОБР уйрӑмӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Ятарлӑ отряда тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чечен Республики, Ингушети, Дагестан, Кабардино-Балкари. 25 ҫулта пӗрре мар хӗрӳ ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене ҫитсе СОБРта хӗсметре тӑракансем хӑйсен тивӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Паян та ҫаплах. Тепӗр чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр паттӑр пулма тивет вӗсен. СОБР ӗҫченӗсем пурте тенӗ пекех ҫапӑҫу пыракан хӗрӳ вырӑнсенче пулнӑ, патшалӑх наградисем илме тивӗҫнӗ. Республикӑри Раҫҫей гвардийӗн СОБР уйрӑмне лекме вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта чи чӑтӑмлисене, чи хастаррисене ҫеҫ илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ залра пуҫтарӑннисене саламланӑ май кирек епле лару-тӑрура та ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн ума лартнӑ тӗллевсене эсир тивӗҫлӗ шайра чыслӑн та паттӑррӑн пурнӑҫлатӑр тесе палӑртрӗ. Малашне те ҫӑмӑл мар ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин.